Gaga aga-aga naita maderri, naita tunaki tauwe. Betul atau tidak? Jangankan orang lain, Pak, terkadang keluarga kita sendiri datang alena matoppa katunaki. Alena mi wedding mewaiki, alena tosi wedding, alena mi wedding mewaiki, Bu, alena tosi tenreki, labuki, tauwa apa katee. Alhamdulillahirabbil alamin. Sininna pappojie napunnangi manengngi Puang Allah Ta'ala. De gaga ulleta idi rupa tauwe, sangadinna ullena maneng Puang Allah Ta'ala. De to gaga aga-aga mulle kajajiang, biccu togi, maloppo togi, biiznillah, musti terjadi atas izin dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkita matatta itu karena izin Allah. Mabbicara timutta itu karena izin Allah. Marengkalinga decculitta itu karena izin Allah. Termasuk jokkata makkokkoangngi, Bapak Ibu. Salaiwi jama-jama cinampe'ta, natello pangoloi ati macinnotta untuk siraga-raga melaksanakan peringatan Maulidur Rasul, Maulid. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, peristiwa yang sangat mulia, menceritakan bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupannya. Mamuare weddingi mancaji laleng pabbukka tappiredeceng, insya Allah salawata lao ri sisi ale malebbina Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam mancaji asalamakeng ri sri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawa makkotoparo pappassalama sukku ri ale malebbina Nabitta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin wa uswatun hasanah. Nabi de nangka natakkalupa lokko umma'na. Mannessa suruga tongeng-tongeng ipitangngi ri Puang Allah Ta'ala, masih saja ingat kepada umatnya. Engka nangka naseddi wettu Pangulutta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dijemput oleh Jibril untuk berziarah di surga. Jaji iyaro Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam pada hakikatnya, Bapak Ibu, purani siarai suruga atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Jibril lokka Pangulutta Muhammad, "Eh Muhammad, nasaba parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, saya ingin menjemput engkau, mengantarkan engkau kepada tempat yang tidak pernah engkau lihat sebelumnya." Ye, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diantar sampai ke surga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna lettu ri suruga, makkutana ladde'i Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ya Jibril, eh Jibril, onroang aga iye mupitangnga e? Muantara lao pegaka makkokkoangnge? Tempat ini sangat mulia, tempat ini sangat agung. De nengka wita onroang kaminang malebbi okko lino, onroang aga iye Jibril?" Makkeda Jibril, "Muhammad, iyenaru surugae. Inilah tempat engkau nanti. Inilah tempat surga yang penuh dengan kedamaian." Ri wettunna ifadanna Nabitta makkeda iyena surugae, ye, cawa cabberu Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam. Marioi Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam ipitang ri suruga ri Puang Allah Ta'ala lewat perantaraan Jibril. Ye, dena metta purana cawa cabberu Nabitta, tiba-tiba terrisi Nabitta. Makkeda Jibril, bahasata, "Aga je tiko Muhammad? Silalo-silalomu ipitang makkeda suruga, cawa-cawa cabberu mokko. Depa musalai onrammu manengka terriko. Aga paterriko ya Muhammad, dega mumario mite suruga. Mario mokko nangnge pertamana mite suruga. Kenapa tiba-tiba engkau menangis ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam, "Jibril, muitaka nangnge cawa-cawa cabberu uitana suruga. Saya bergembira karena Allah sudah menempatkan aku, menetapkan aku masuk ke dalam surga yang penuh dengan kedamaian." Aga tosi pale paterriko? Yero paterrika, surona Allah, Jibril, yang membuat saya menangis. Karena saya sudah dijamin masuk ke dalam surga yang penuh dengan kedamaian, yang membuat saya menangis. Magamoro kira-kira ummakku nulle matoga tamai suruga pammasena Puang Allah Ta'ala yang penuh dengan kenikmatan, yang penuh dengan kebahagiaan, de'gaga sussa ilalenna. Makkeda Jibril, "Eh Muhammad, ye, majeppunna Puang Allah Ta'ala makkeda, de natama suruga wawa-wawa maddioloe, ko de natama maneng yolo suruga umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ternyata kitalah yang dimaksud oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mamuare Bapak Ibu, alhamdulillah mattappa penghuni surga maneng, insyaallah. Amin. Iya. Iya, betul? Ya, matu pilih Rita. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihat Nabi, Pak. Manessa onnangnge ro suruga tongeng-tongeng leipitangngi ri Puang Allah Ta'ala lewat perantaraan Jibril. Suruga tongeng-tongeng, kenikmatan tongeng-tongeng ipitangngi ri Puang Allah Ta'ala, masih saja ingat umatnya. Betul? Nengngerang mopi idi umma'na, manessa suruga tongeng-tongenna. Iya mana idi saisa, Pak. Maderri napi suruga-suruga, napitakki Puang Allah Ta'ala, maderri ni je takkalupa. Maderri napi warang paracedde, napitakki Puang Allah Ta'ala, naliwa na sombotta. Maderri engka agaga cedde, matanre cedde agagatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maderri ni tafakatuna fadatta rufa tau, takkalupa, onro takkalupana sappai warang parangngi, namo massempajangngi maderri de tona najamai. Tauwa parakate. Iya, betul atau tidak? Onro sibukna ro, Pak, nasaba takkanyamengi ko anu alino, manyamengi padahal nappi suruga tongeng-tongeng. Bukankah surga menceritakan dengan kenikmatan? Apa sih ketika mau dibandingkan dengan kehidupan dunia? Ketika di dalam surga berbicara masalah kenikmatan, Bapak Ibu, nikmat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, okko lino engka to kenikmatan. Nikmat apa di dunia? Nikmat harta. Manyameng ko engka gaga melo yelli tappa ipessu bawang dui e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engkana melo ibalanca, bukankah juga itu adalah kenikmatan surga? Namun tabe bedanya, kenikmatan yang ada di dunia, kenikmatan semu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kenikmatan yang ada batasnya, tapi kenikmatan di akhirat kelak nanti masuk ke dalam surga, itulah kenikmatan yang sesungguhnya. Iyanaro wakkeda, Pak, Nabitta manessa suruga na tongeng-tongeng ipitangngi ri Puang Allah Ta'ala, masih kepada ingat saja umatnya. Ingat, Bapak Ibu, ri wettunna melo mate Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siapa yang disebut? Siapa yang disebut? Bukan istrinya yang disebut, bukan istrinya yang dicari, bukan orang tuanya, bukan keluarganya, tapi ya, tuli messu pole ri timunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ummati, ummati, umatku." Ye, begitupun nanti ketika hari pembangkitan, orang yang paling sibuk siapa? Rasulullah. Wettunna melo mate Nabitta, sibuk keluar dari mulut Rasulullah, "Ummati, ummati, umatku." Baja sangadie, Bapak Ibu, ketika hari pembangkitan, di mana tidak ada lagi yang mampu menyelamatkan dirinya, harta tak berguna, pangkat jabatan tak berguna, gunung-gunung bagaikan kapas yang berterbangan, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang paling sibuk, Pak, waktu itu, ye, orang yang paling sibuk adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sibuk lari tama, tegaga je ilaleng suruga ummakku e, tama sikolalenna neraka, tega je ummakku. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, apa yang disebutkan Rasulullah? Iyaro pasibu'i Nabitta, ye, melo'i napayakin Nabitta makkeda sininna umma'na tama manenni ilaleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Semoga kita lah semua, insya Allah. Amin, amin, ya rabbal, ye, alamin, Bapak Ibu. Nappi suruga tongeng-tongeng, dena natakkalupa. Iya mana idi, Pak, maderri nappi natuju-tujuki deceng cedde. Oh, maderri talliwa borrota, talliwa sembotta. Betul? Ye, nappi sogi-sogi cedde, bu, namoje lalengnge titti to naita, ita apa kata e. Maderri ji aga tappakelu bawa banginna, Pak, yasengi nakenna stroke de to. Liwa, liwa tongeng mi haborrona. Ye, engka ga tau sombong ko kampotta, Bu? Ah, de gaga? De gaga? Belle-belleki ko de gaga. Iya makkokkoangngi Pak Bu Lele jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya hikmah yang pertama jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita datang bermaulid, tolong hilangkan kesombongan yang ada dalam hati kita. Rogiki tiap tahun datang bermaulid, kesombongan jamaah yang dimuliakan oleh Allah menjadi penyakit tumbuh dalam hati kita. Rogiki jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ketika penyakit kikir itu maddibola mopa ko lalenna watakkaleta. Rogiki jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yakko maddibola mopi siri atie ko lalenna watakkaleta jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka ga to sombong nae? Ada atau tidak? Ada. Yakko to masiri ati engka toga? Mega pi to masiri atie. Iye. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, saya mau mengatakan seperti ini. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tau ripakalebbina Puang Allah Ta'ala. Langsung Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala yang muliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aga passabarenna namalebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, warampara ga passabarenna? Tania. Bukan karena harta sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malebbi ri yolona Puang Allah Ta'ala. Tania to gara-gara waramparang na malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa yang membuat Rasulullah mulia di sisi Allah? Langsung dijawab oleh Allah dalam Al-Quran, bukan Ramdhani yang jawab. Yang membuat Rasulullah mulia, Bapak Ibu, ye, langsung dijawab Allah dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ayo, wa innaka la'ala khuluqin, khuluqin. Yang membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulia semulia-mulianya. Dari dulu sampai sekarang, Bapak Ibu, belum ada yang mampu mengalahkan kehebatan akhlak Rasulullah. Namun yang membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulia bukan karena hartanya, bukan karena pangkat jabatannya, tania to nasaba alebbireng pole ri abbatirenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang membuat Rasulullah mulia, satu, wa innaka la'ala khuluqin azim, karena memang Rasulullah mempunyai akhlak yang sangat agung. Iro pale, Pak Bu, palebbiri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ampe-ampena. Jaji de mo pale tu de to sogi yakko makanja i ampena tauwe, matanre angke'na ampewe na asogirengnge. Engka tau matanre pangka jabatanna, matanre pangka jabatanna, ihargai, tapi majai ampe-ampena. Ye, matanre pangka jabatanna, majai ampena, wedding jaji ko yolona rupanna rupa tauwe, Pak Bu, pakalebbiki, tapi wedding jaji to matuna ko yolona Puang Allah Ta'ala. Engka tau mega waramparanna, Pak. Harta belum menjamin seseorang bahagia. Betul? Pangkat jabatan belum menjamin seseorang bahagia. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apa yang kamu rasakan, apa yang kamu nikmati, apa yang kamu inginkan, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Ye, adalah nikmat faminallah yang datangnya semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya maneng tu aga-aga, Pak, tarasakangngi makkukkuehe. Ye, di pole maneng ri Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, ampe-ampena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ye, maega waramparatta, tapi majai ampeta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, fakkita mata lino mimmitaki malebbi, wedding jaji ko yolona Puang Allah Ta'ala, sitongenna ata matunami. Sebaliknya, wedding jaji de gaga agagatta. Kasiasini ko fakkitanna tauwe. Ye. De gaga agagatta, kasiasini ko fakkitanna tauwe. Gangkanna nafakatunaki tauwe. Nasaba makkokko ita lele, Bapak Ibu. Iya ko de gaga agaga, naita maderri, naita tunaki tauwe. Betul atau tidak? Jangankan orang lain, Pak, terkadang keluarga kita sendiri datang alena matoppa katunaki. Alena mi wedding mewaiki, alena tosi wedding. Ya, alena mi wedding mewaiki, Bu, alena tosi tenreki, labuki, tawwa apa rakatee. De to gaga koe he. Okko mi Sulawesi Selatan biasa kajajiang iya gaga. Ah, gaje tu iko sappu kadoa, iko mi wedding mewaiki, iko tosi wedding curi, iko tosi lele-lele curita je tenreki, labuki. Iye, magi nakkero jamaah dimuliakan oleh Allah, sabbara ko, niga mancaji suro ko mancaji to kasi-asi. Iye, to mita makkokko makkoro jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, Bu, susah sekali mencari teman setia saat ini. Susah sekali mencari sahabat yang setia saat ini. Nasaba mega tau, iyami namakanja ko to siolong. Mega tau iyami namakanja ko to siolong, beh, kanja pago ko yolota, iye Fuang Ngaji, baa Fuang Ngaji, ko siolong, tapi ko deki gaga yolona iko Fuang Ngaju. Fuang Ngaji ko siolokki, Fuang Ngaju ko deki gaga yolona. Bettuanna Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iya ko to siolong kanja paga batena tetta i decetta. We, nakkaki, bennengi weddingi dua limanna makkaki, dua ajena makkaki, nakka tongekki je. Yakko mappoji tauwe makkokkoe ko idi, Pak, tabe. Yakko mappoji toi ko idi, engka napoji toi ko idi, Bapak Ibu, insya Allah nakkaki matanre. Tapi cedde mo bawang engka nacacangekki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Alena mato nangngi makkaki, weddi baji baja sangadi alena mato mabbusuakki. Betul atau tidak? Itu kehidupan sekarang, Pak. Jadi sekarang, Pak, Bu, jangan kita terlalu gila-gila mencari, ye, di, aga senna, mencari pujian manusia. Ye, mencari pujian manusia. Engkana najama okkomi rupa tauwe mappasanre, maga tosi okkoki rupa tauwe mappasanre, sementara dia juga butuh kebahagiaan. Ye, maka tempat bergantung hanya milik Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aga taseng ilalenna sempajatta. Rimonri purata makka ikatabbere mammulatta ri Puang Allah Ta'ala, maddaka limatta, tabacai ye suratul Fatihah ilalenna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kita menyembah, wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah pula kita memohon pertolongan. Bettuanna Bapak Ibu, de memeng tu gaga wedding ri mallo tulung mappasanre idi rupa tauwe, sangadinna okkomi bawang Puang Allah Ta'ala. Ye, yakko engka tonri mallo tulung mappasanre sangadinna Puang Allah Ta'ala, maka siap-siap engkau akan terus mengalami kekecewaan, karena hak mutlak yang besar hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak pernah jatuh, yang tak bergantung kepada makhluknya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, jadi apa yang bisa membuat kita mulia? Akhlak. Ampe-ampe, Pak. Ina tu to makkeda yakko matanre onroatta, aja mo tatakkalupa, Pak. Iya ko natujuki deceng ka makkeda agamata, iya tu atuo-tuongenna rupa tauwe. Pada elona natassinrupa ri tellae roda yang terus berputar. Taissemmo rodae, Pak, Bu? Taissemmo. Yakko tuli mapputara i matterru-terru, engka matu nengka bagiang yase, engka to matu nengka mariawa. Bettuanna, yakko mariasa onroatta natujuki deceng, natujuki asogireng, berarti matanre onroatta. Aja lalo mutakkalupa ko matanre onroammu, buasseng pukkammaki. Yakko matanre onroangnge, Pak, Bu, to buassempung, tawapa rakatee. Yakko matanre onroatta, Pak, aja mutakkalupa, buasseng pukkammaki. Na to matuna ko padatta rupa tau. Gampang bagi Allah, Pak. Gampang bagi Allah. Kecil bagi Allah. Pakatune agaga matanrewe liae takkaborona, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Gampang bagi Allah menjatuhkan. Matanre pangka jabatatta, maega agagatta, kau anggap segalanya karena kehebatanmu. Hati-hati, ada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa kapan sabab menjatuhkan engkau. Hari ini orang masih muliakan kamu. Hari ini orang masih muliakan kita karena pangkat jabatan kita. Wedding jaji tapputere rodae silalomu napakalebbi tauwe. Wedding jaji baga sangadena pakatunaki tauwe. Tidak percaya? Tidak percaya? Taita gere Rambo. Hah? Iya senna? Oh iya, ini mah di bawang. Majami teppu senna. Ye, Pak. Tomelo mabbicara pangkat jabatan, Pak, tanrena pangkat jabatanna. Hormat orang sama dia. Semua polisi orang hebat, bahkan namo Kapolri wedding to natikkeng. Betul atau tidak? Begitu hebatnya pangkat jabatan itu, matane i linoe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Puang Allah Ta'ala bukkai, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okkuniro makkita matatta, Pak. Ibukkai sirina kasi ko yolona to egae, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Gangkanna dulu mereka mulia, saat ini wedding jaji dikatakan mereka terhina di hadapan orang banyak, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, okkoniro Puang Allah Ta'ala me mappitangngi, makkada tania iko jago, yang besar Allah, yang agung Allah, ye, semuanya kita hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agapi? Oh, tampil di sosial media bersama dengan pasangan kita, bermesraan di sosial media, belum tentu jaminan itu kebahagiaan. Betul? Belum tentu jaminan itu kebahagiaan. Andai kata tampil di sosial media, ye, baku cium tangan sama istri, ye, baku dekat sama suami, romantisnya dilihat, tidak akan pernah terjadi apa yang terjadi sama Lesti. Betul atau tidak? Apa yang terjadi, kurang apa Lesti bersama Rizky Billar? Kurang agai? Padakka gere, kurang agai? Dui sikulunna. Ye, popularitas meningkat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Cantik-cantikna, mageretta-magerettana, engka wijana, maloppo bolana, jamaah yang dimuliakan, macca topa makkelong. Aga pije? To memang kita lino, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, Bu, Pak, tidak semua yang tampil di sosial media itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ye, romantis kelihatan, belum tentu romantis di dalam, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Hanya terbungkus, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dengan kebahagiaan. Oke. Betulnya atau tidak? Betul atau tidak? Maka itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jadi tidak usah terlalu pusing kita. Maka ketika kita ingin bahagia, Bapak Ibu, cuman ada tiga. Mau tidak? Mau atau tidak? Yang pertama, ketika Bapak Ibu ingin bahagia di dunia, terlepas dari apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu, tungke-tungke melo'na ifegau agagaewe, pakanjaki niatta, pakanjaki appasanre'ta ku Puang Allah Ta'ala. De, tungke-tungke agaga melo tajama, pakanjaki laloi appasanre'ta ku Puang Allah Ta'ala. Kenapa Allah tempat bergantung yang paling baik? Karena Allah tak pernah jatuh, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pakanjaki takwata, appasanre'ta ku Puang Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi tau makanja appasanre'na ku Puang Allah Ta'ala, makanja, ye, penyerahanna ku Puang Allah Ta'ala, Allah yang kasih kemudahan setiap langkah dan kegiatan apa yang kita lakukan. Ye, makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Barang siapa di dalam hidupnya bertakwa kepada Allah, serahkan hidupnya kepada Allah, Allah adalah tempat bergantung yang paling baik. Dia yakini itu, Pak, Bu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu, ye, min amrihi yusra, maka baginya niscaya akan diberikan kemudahan dari setiap urusan yang dia kerjakan. Ye, makanya itu, Pak, aja yang lupai pahadere i Puang Allah Ta'ala kongka jama-jamatta. Sukseski ko balu-baluta, aja tellupai makkeda Puang Allah Ta'ala pasukseska iye. Tania idi. Magalaki engka ga paggalung okko, Pak? Di rata-rata. Ye, maggalukki, Pak, okkoki galungnge, tabe. Aja lalo tellupai pahadere i Puang Allah Ta'ala, makkeda magalaka maggalung, ye, makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala marekka agalakeng. Aja lalo tamaladde mappasanre ko agalaketta. Iya ko agalaketta taunre mappasanre, siaga kira-kira ittana tumi mappasanre ko agalakengnge. Di, makkokkoe wedding jaji magalaki. Baja sangadi nala agalaketta Puang Allah Ta'ala, pajaki magala, Bapak Ibu. Makanya tempat bersandar tania okko agalaketta, Bapak Ibu, to maggalung, engka tau manuki we, matoani je tue, magala mopi kada. Alhamdulillah, makessingmi mattoje je ya. Ya mattoje jago rawat ya le, tania idi jago, Pak. Puang Allah Ta'ala marekki adisingeng. Betul atau tidak? Pada matotu ko engka guru, engka guru, maittani Bapak Guru, engka na sukses anakna, engka na berhasil anakna, anak gurunna. Jokka jamaah yang dimuliakan, Pak, riolo wettukku tafagguru, Pak, makkomo seddi tu tappata, Pak. Manengka makkokko engka tona anakku, Pak, engkana beneku, Pak. Manengka makkomopa tu tappata, malolo furana ki wita aga naseng guru nakada, anu nak, cenning rara. Wah, manengka cenning rara. Tania, Bu, Puang Allah Ta'ala marekki jamaah yang dimuliakan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk engkae hadere makkokkoangnge, Pak, sukkuruki. Alhamdulillah, Puang Allah Ta'ala marekki, Pak, acemmingeng ati monro. Egana mo tau okko, Pak, belum tentu tama maneng ko masigie. Betul atau tidak? Iman, teppe. Na ero yasengnge teppe, Pak, dena pada waramparang. Kira-kira, Pak, ko waramparang yumungkang, makkeda lao manekki ko masigie, meloki mabbage-bage ciddi tau 3 juta, kira-kira nalaga masigie? De, Pak, di. De. Atau tade, Pak, pengurusunya, panitianya, coba umumkan. Barang siapa yang datang besok subuh berjamaah, orang yang paling pertama dapat kulkas. Nalaga kira-kira masigie? Engka tau mabbenni lalo de nalisu. Addoko ko mai. Magi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, nasaba pita mata ero gagero. Naita mata. Nairo kita mau capai iman, yasengnge teppe, namo de naita mata, nayakini ijama to, teppe tongeng-tongeng. Ye, de nengka naita mata, pahalana sempajangnge, pahalana bere jamae, pahalana puasae, pahalana sidekkae, de nengka napitakki Puang Allah Ta'ala pahalana. Tapi de nengka irite pahalana, ijama mato, ijama mato matterru-terru, to mabbere jama, to massempajang matterru-terru. Iyakini makkeda parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, na ijama to, de nengka iritai, iyanaro yaseng teppe, nasaba mateppeki, de nengka irita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapo ko pura irita na mateppeki, kangka matto pura irita, kada, oh, makanja memang matto modele'na. Makko motoro apa, oto Avanza-we, makko motoro'na, makanja masinana. Mateppe'ni, nasaba pura irita. Ini umma sellengnge, Pak. Ye, iman yang paling mahal, tak pernah dilihat, kita yakini semata-mata karena Allah. Itulah iman yang sesungguhnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu, Bapak Ibu. Makanya ini, mondoki ko onna masige, Pak, teppe to ye. Teppe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deni wisseng ko engka to matoa, lokko masige gara-gara tello meme nallagai. Tapi de to gaga koe. Ye, jaji matanra mato tu matu jamaah yang dimuliakan ya ko engka. Ya, anana emi tu maderri mallaga, tania tu to matoa ewe. Mallaga mato ka tello to, to matoa, Pak. Oh, mallaga mato. Aga wasu mala mallaga di mato. Bawai ka masih. Jadi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Anu, Ustaz, mabbarakka mattoi sedding, Ustaz. Idi mani pale bawa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi aja yolo tallaga makkokkoe, maccara mamopi. Ye. Termasuk kangetta makkokkoe, Bu, masuk ke masjid itu juga susah. Karena Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, itu perlu iman. Yakko ijanciki onnangnge, laoki ko masige, niga lao ko masige, yere doi 3 juta jokka maneng tauwe, de nalai masige, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nalai masige, betul atau tidak? Yakin, de nalai. Namo tadi tau koe, engka maneng to jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak, Bapak Ibu. Ye, karena sifatnya harta memang begitu. Yasengnge waramparang, siapa yang mampu menjawab, aga bedana waramparang na teppe? Aga bedana waramparang na teppe? Mega sebenarnya jawabanna, Bu. Tapi yang saya terima yang sesuai dengan apa yang ada di sini. Aga bedana waramparang na teppe? Satu kelihatan, satu tidak. Cocok toh, tapi tadi engkai kue. Atau pun engkai kue, tadi ya. Jadi, cocok toh. Aga mega bedana, Bu? Aga bedana kira-kira? Tapi ini cocok di jawabatta. Tapi tadi engkai kue. Yang saya maksud aga bedana waramparang sibawa teppe, bedana Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah engka kue. Yasengnge waramparang wedding yabbage-bagengeng, wedding iwariskan lokko ananae. Yatosi teppe, de nawedding yabbage-bagengeng. Contoh, tomatoanna sogi, tallangga-langga, lima anakna, insya Allah sininna anakna runtu maneng percikan harta. Bahkan namo appona lolongetto. Kenapa? Bisa diwariskan. Jadi, engka galukku okkue, engka galukku okkue, iko male kue, iko male kue, waramparang, naita mata gangkanna wedding iwariskan. Iya tosi riasengnge teppe, Babu, iya konnangnge waramparang, mega duina tomatoanna, anakna runtu maneng percikan, iya tosi riasengnge teppe, Pak, passempajang tomatoanna, de naulle wariskan ko anakna makkeda belum tentu passempajang to. Passempajang tomatoanna, belum tentu anakna passempajang. Betul atau tidak? Iya. Atau anakna massempajang, belum tentu tomatoanna passempajang. Iyarega lakkainna passempajang, benena maka kuttu. Iyarega benena passempajang, lakkainna Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de naulle jamiro agaga, padahal dia adalah seorang pemimpin. Makanya harta wedding yabbage-bagengeng. Namo anakta ni anakta wedding teruntu ro gagaero. Ye, wedding nasaba idi pessu ro waramparakku. Alani ku ye, alani. Tapi yasengnge teppe Bapak Ibu, tania pabbere tau lino. Tania to pabbere malaika. Tania to pabbere nabi. Bahkan riasengnge teppe yahdi may yasha, pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala kepada hambanya, yahdi may yasha, yang dikehendaki oleh Allah. Bagaimana Pak Bu, lanjut? Lanjut. Meloki mita buktina kekuatanna teppe e, meloki mita buktina. Makkeda iyaro pale yasengnge teppe, tania pabbere tau lino. Coba lihat, Bu. Ye, pangulutta Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh, taissemo Nabi Nuh? Taissemo ga Nabi Nuh? Taissega? De, taroni ufudang. Iyaro Nabi Nuh, Pak, nabinna Puang Allah Ta'ala. Ada yang mengatakan, ye, lebih 700 tahun Nabi Nuh berdakwah, 700 lebih tahun, ada yang mengatakan 900 tahun Nabi Nuh berdakwah. Palettukeng kalimat la ilaha illallah. 900 na lebbi taung Nabi Nuh maddakwah, tapi tabe, namo anakna sibawa benena, de naulle napuada la ilaha illallah, napole mate-matena. Bayangkanni, Nabi Nuh. Iyaro nabi itarima doana, Pak. Ye, di aganna pi mabbicara parella doang itarima doana nabi ewe. Jangankan nabi, Pak, wali lagi itarima doana. Walie, engka mopa nabi, pura nabi sahabat, pura sahabat tabiin, pura tabi tabi tabi. Terus jemaah karomah dan seterusnya. Bahkan jemaah yang dimuliakan oleh Allah, wali lagi itarima doana ri Puang Allah Ta'ala. Iyakko mattengngangngi bosi Puang, tahanga kasi yolo bosi Puang. Tattahang, de nabosi, padahal nappi wali. Aja memeng nakko nabi. Magi pale benena, anakna, de naulle puada la ilaha illallah, namannessa nabi mallodoangengngi. Ye, okkoni ro melo nappita Puang Allah Ta'ala ko Nabi Nuh, makkeda, "E Nabi Nuh, tongenni iko nabikku, tau ripojikku, kau bisa doakan, tapi yang namanya hidayah bukan pemberian manusia, naiyakia apatiroang teppe pabbere simata-mata pole ri Puang Allah Ta'ala." Melo nappita Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, gampang untuk mendapatkan apatiroang. Ye, de to kada sogi pi tauwe. Bennengngi engka syara'na kada sogi pi tau naruntu apatiroang, manrasa nidi to kasiasiewe. Manrasa nidi to rakyat jelataewe. Manrasa nidi to monronge, monroe ko sideppena bawang. Ye, lokae tettong bolata. Iye, tapi de nangka narampe Puang Allah Ta'ala makkeda iyaro runtu apatiroang, makkeda megai pawaramparanna, tidak. Yahdi may yasha, hanya diberikan kepada siapa saja yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terserah siapa yang dikehendaki, maka semua berhak dan berkesempatan mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, Nabi Nuh, mannessa Asera ratuna lebbi tau maddakwah. Anak benena de naulle napuada la ilaha illallah. Mannessa bene Nabi. Mannessa bene Nabi. Mannessa bene Nabi. Mannessa bene Nabi. Apalagi ko bene RT ni, bene RW ni, bene Pak Galung. Mannessa bene Nabi, Pak. Makanya semua orang berhak mendapatkan apa tiroang. Aja de mabela mala contoh, Bu. Kekuatan iman itu, Pak. Yakko de memang to gaga teppa maddibola ko atitta, makkeda gurutta, yakko de memang to tu gaga teppa maddibola ko atinna tauwe, namo mabbali bola masiji e, Pak. Namo mabbali bola masiji e. Namo mabbali bola masiji e. Yakko de manenneng seddi meppau. Yakko de memang matto gaga teppa maddibola ko atitta nataro Puang Allah Taala, Pak. Namo mabbali bola ki masiji e. Makkeda gurutta, mabbali bola bawang mitu. Iya, Bapak Ibu, karena itu kekuatan iman. Karena iman ini, Pak, Bu, pada tolaona bessi berani nataro Puang Allah Taala koe. Iye, besinya itu, Bu, panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, panggilan kebaikan, panggilan iman. Kapan azan berkumandang di waktu sholat, maka akan terpanggil ini, Pak. Makanya azan bukan panggilan jiwa, bukan panggilan manusia, tapi azan adalah panggilan iman. Yakko engka teppa maddibola, Pak, maka orang beriman akan merasa terpanggil, naobbi ka Puang Allah Ta'ala. Tapi ketika kita tidak merasa terpanggil, jangan-jangan iman di dalam hati kita sudah kosong. Dan ketika hati itu kosong, Pak, dengan iman, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, yang kita takutkan, jangan sampai kalau nanti kita kembali kepada Allah dalam keadaan tidak membawa bendera keimanan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yero, Pak, teppai messu muttama di, messu muttama. Engka nengka nessu, engka nengka natama. Engka nengka nessu, engka nengka natama. Engka nengka manyamengngi sedding rajin lo mabbere jama. Manyamengngi sedding rajin jama sempajangngi. Napi mangaji, boy, tappa terkesima ni lao masija jama. Engka to matu nengka, Pak, Bu, perre-perre sussa pa seddingi jama. Sussa pa sedding jama yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makko matoko to massidekka. Engka nengka manyamengngi sedding massidekka. De nairita ro, Pak, warnana duit, pertama bawangngi. Tapi engka to tu matu nengka, Pak, Bu, reke-reke, aja da doi sirate. Aja da 50, doi 5000 na nonno, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa, jamaah? Itu kekuatan iman sebenarnya pada saat itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lewat maulid kali ini, yang pertama, jangan sombong. Aja nengka atakabborokeng mompo ko lalenna atitta, Bapak Ibu. Jangan. Jadi yang pertama tadi, ketika kita mau bahagia, maka hendaknya kita appasanreki ko Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke pabberena Puang Allah Ta'ala. Di tungke-tungke berona ijama gagae. Satu. Yang kedua, ya ko meloki bahagia, Pak, Bu, ko meloki bahagia. Yang kedua, hendaknya kalban syakiran. Engka ko laleng atitta tuli simata mancaji ata sukkuru. Kenapa orang yang bersyukur itu bahagia, Pak? Karena orang bersyukur sebenarnya itu adalah orang yang selalu merasa cukup. Yakko sukkuru itawe, Pak, namo cedde mi pakkita mata lino ko sukkuru moi, insya Allah tuli masagena pappereddinna. Tuli genne pappeneddinna, namoni dena maega ko pakkitanna tauwe, tapi alena merasa cukup. Kenapa? Nasukkuruki. Alhamdulillah. Rigau engkana maddareke tauwe, alena sukkuru, berarti merasa cukup. Ketika merasa cukup, berarti perasaan kita kaya. Nasaba iya memang tomi narekki Puang Allah Ta'ala. Ibu, Ibu, seddi pi pakkutanaku. Biasaki garruntu tau, yakko irite je bolana maloppo, majjijirong otona mega agaganna, idimi wedding maddareke ko siruntuki, tapi ko siruntuki alena, mariolopi maddareke. Biasaki runtu tau makkoro. Idimi je maddari makkeda, ah, gaje tuli paddareke tau, jana je agaganna, maraja dareke. Sappo. Biasa engka tau makkoro jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappi rampengeng masalah masigi, tuli maddareke di. Magi nakkapuro anginna, Pak, maddareke. Napau memang ni kada meloki melli makkoe, de je nangka dagenna magai, matau yallau sumbangan. Na de to je yallau sumbanganmu tu, nappi ko rampengeng. Magi Bapak Ibu yang dimuliakan, maraja dareke. Banyak orang, Bu, yakko maraja dareke tae, Pak, Bu, berarti kurang bersyukur. Kalau tidak bersyukur, Pak, Bu, maka susah perasaan ini akan bahagia. Susah, Bapak Ibu. Dan orang yang tidak mampu bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepadanya, siap-siap dalam hatinya terpenuhi dengan kekecewaan. Karena ada penyakit iri hati. Aga sing iri hati? Sere ati. Aga yaseng sere ati? Sere ati. Wedding matinro sere mopi atinna he. Tabbalikang kasi moto kada hapura bale melli bali bolaku oto tau apa kate. Gangkanna onro attinro pun susah baginya, Bapak, neraka itu baginya. Kenapa? Belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu kurang bersyukur. Siaga ni? Siaga ni? Dua. Pertama, ya, untuk mendapatkan kebahagiaan yang pertama, nia tungke-tungke melota pegau aga-aga pakanjaki appasanreta ko Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua, tungke-tungke pabberena Puang Allah Ta'ala. Maka jangan sombong matteru. Ini udah tiker, oh, cocok nih. Yang kedua, tungke-tungke pabberena Puang Allah Ta'ala tasukkuruki. Di, yang ketiga, ini yang ketiga. Tungke-tungke pabberena Puang Allah Ta'ala, baik yang tidak sesuai keinginan kita, makkotoparo de'ena sesuai keinginan kita. Saya ulang lagi. Tungke-tungke pabberena Puang Allah Ta'ala, baik yang sesuai keinginatta, makkotoparo de'ena sesuai keinginatta, maka belajarlah untuk menerima, karena di situ ada hikmah. Dua rupa tu kajajiang, Bodi, engka aga-aga kajajiang situru elota, engka to tu matu aga-aga kajajiang de'na situru elota. Tega tatarima idi, tega masyawara tatarima. Situru ega yarega de'e. Situru e itu. Iyami maderri masyawara itarima, yakko iyaro aga-aga situru pi, tapi yakko naujiki Puang Allah Ta'ala de'na situru, madareke. Tewwa apa kate. Yakko malasa-lasaki, Bu, tega maega istighfarta yarega dareketa. Tongeng moga. Itu Bapak Ibu, sitongenna. Jadi belajar, tidak semua yang terjadi dalam hidup kita yang sesuai keinginan kita, baik bagi kita, bisa jadi tidak baik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tidak semua yang terjadi dalam hidup kita yang tidak sesuai keinginan kita, tidak baik bagi kita. Justru itulah yang terbaik di sisi kita. Makanya, Pak, aja moto takkalupa ko engka aga-aga kajajiang situru elota. Iye, jangan sampai itu akan menjadi bala musibah terhadap dirimu, engkau lupa kepada Allah. Sebaliknya, jangan berputus asa, aja mota kecewa ladde mana. Yakko engka aga-aga kajajiang, iye, de'ena situru elota. Wedding jaji ro wettu de'pa situru elota, tapi engka hikmah nataro Puang Allah Ta'ala di lain waktu. Nappaki makkeda, "We, ala deceng." Engka, Bu, ceritana. Luar biasa ini, Pak. Ini real terjadi. Engka pengusaha, Pak, burane. Melo lao Jakarta kasi. Ada pertemuan bisnis. Mau ke Jakarta, tette 10 ele naluttu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pesawatna. Jokka di ko bandara, bawa mobil sendiri, kasih tinggal mobilnya, Pak, di tempat parkir bandara, baru dia masuk. Ternyata nappi sitengana asera. Baru jam 8.30, padahal terbang jam 10. Engka mopa sijalle, 1 jam setengah monro mattaja, Bapak Ibu. Naliwa toni cakkaruduna pura bawa oto. Matinro ka naseng, nasarai ka mesa kappalai. Dega gatteddu ka. Beru matinro mawo ka je, masessa ka. Ada penyakitnya kalau dia tidak tidur, jamaah dimuliakan, susah sakit, selalu sakit kepalanya. Jalan satu-satunya, natelpongi benena ku kampong. "Assalamualaikum, Yang." Kan yassi wita makkokkoe, Ayang. "Assalamualaikum, Di." "Waalaikumsalam." "Magaki, Deng?" "Tabe, Di, nappi setengana sera. Tette 10 pi kappalakku naluttu. Weddikka ga mallo tulung, Di. Tatedduka matu ko sitengana 10. Biarlah saya tidur 1 jam, liwa ladde cakkaruduku." Aga naseng benena, "Bah, Badeng, utedduki matu sitengana 10. Aga mana ujama matu? Ye, aga mana ujama matu na utedduki." Alhamdulillah. Matinroni dengan harapan iteddui ke benena. Ternyata macawe di tette 10, depa nengka dauni HP-na, matinro mopi. Siladdani gora pengurusuna kappala'e yang akan berangkat jam 10. Ye, silakan naik ke pesawat menuju ke Jakarta. Silakan naik, silakan naik. De nangkalinga liwa ngoro'na, liwa tinrona jamaah dimuliakan oleh Allah. Gangkanna iya maneng naoto Bapak Ibu sitengana mani 11. Luttu toni kappala'e. Luttu kappala'e jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weh, luttu'na kappala'e motona Bapak Ibu, de nulle tarimai keadaangnge. Yang terjadi waktu itu macai maneng, pokokna namoto sampai ilalenna bandarae natendangi maneng to. Ye, cleaning service nacairi maneng to. Maka dari cleaning service, magi mucairi. Nah, iko apa, matinro? Ye, macai matteru natelpon benena, kada, "He, magi de mutedduka?" "Addampengekka sayang, he, sayang, sayang, sayang. Magi de mutedduka?" Macai Bapak Ibu yang dimuliakan, "Taddampengekka, makko mana maga bateku jagai wettue, magaji-gaji mokka waseng, mangaji mokka waseng, manengka matinroka." Makanya Pak, iya kongka tau ibu-ibu cia matinro matanna, suruh mangaji. Biasanya ko mangaji, Bu, insyaallah masija matinro matae. Tabawani. Iya ko HP, cia matinro matanna, ta 2 jam, ta 3 jam. Iya ko mangaji, Pak, maderri nappi sigari satu halaman nabaca. Matinro itu pale. Ah, yang kedua, kongka burane cia matinro matanna Rasulullah massempajang Jumat. 100% Bapak Ibu, hampir 100% laki-laki tidur kalau hari Jumat. De wissengi, magi wissengi Pak, nasaba okko ki diase monro makkatobba, namo jadi pakkatobba melo to matinro. Makalelleni ko to makkatobba namo to matinro, rasa kita mate masih ada, naturungi ki hato. Iya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iya ko makkoto to masserang. De mutedduka, kecewa bawaka, hangus tiket. Juga di sana jamaah dimuliakan oleh Allah, acara sudah berlangsung, magi de mutedduka, macai. Sikomoro macai na tappa menre ko televisie, pesawat yang berangkat tadi jam 10, ye, kehilangan kontak dan jatuh, semua penumpang dawa pesawat meninggal semua. Napi makkada, "Alhamdulillah." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.